No creo que la gente entienda lo loca que se puede poner la naturaleza. Como si llovieran peces en el desierto. Imagínense esto, están en el desierto de Atacama en Chile, uno de los lugares más secos del planeta. De repente empieza a llover peces. Sí, escucharon bien, este fenómeno rarísimo ocurre durante tormentas muy fuertes. Los tornados o vientos fuertes pueden aspirar peces de lagos, ríos o incluso del océano. Luego los llevan por el aire hasta que la tormenta se calma. Cuando eso pasa, estos pasajeros con escamas caen del cielo junto con la lluvia. Y no solo pasa en Atacama. Esta lluvia de peces también se ha visto en zonas desérticas de Australia. Imaginen caminar por ahí esquivando peces en vez de gotas de lluvia. La naturaleza sí que sabe cómo sorprendernos. La próxima vez que llueva, no se olviden de mirar hacia arriba. Nunca se sabe qué puede caer del cielo.